thôn 1, xã Đường Hoa, Hải Hà, đei 176 ŭnh hnam hơdoi păng 725 măt bơngai. Đĭ đăng 'noh bơngai Jao. 'Brơ̆ pơlei mơ̆t thôn keh kơ tơnap tap păng kơsô̆ ŭnh hnam dơnuh keh kơjung. Sơmă truh hrei âu 'brơ̆ thôn 'nâu oei đei lơ kơ ŭnh hnam dơnuh. Jơhnơr arih kon pơlei roi 'năr roi đei tơplih sơlih 'nao rơđah. Sơnăm 2019 thôn hlôi đei lĕch klaih kơ ŭnh hnam tơnap tap hơdoi păng rim kơ tơdrong tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. 'Nhŏng kuai 'noh bơngai bí thư chi bộ hlôi đei pơgơ̆r thôn 1. 'Nhŏng kuai 'noh sơnăm âu hlôi đei 31 sơnăm hơdoi păng 7 sơnăm pơm 'bơ̆t cán bộ thôn lơ̆m bơngai đei ngơnh. Mă khan hơmuh hơmŏng sơmă 'nhŏng kuai 'noh minh kơ tơdrong pơm jang tơgŏp keh kăl atŏk tơiung lơ̆m thôn. Minh kơ bơngai đei ngơnh 'nhŏng kuai ling lang đon kơchĕng păng pơm thoi yơ. Wă kơ kon pơlei 'brơ̆ thôn atŏk tơiung kinh tế, hơdoi chu tŭk pơngot tơju dơnuh sơđơ̆ng. Kiơ̆ kơ 'meh wă, 'brơ̆ âu kư̆m hlôi đei pơm kiơ̆ gah đơ̆ng akâu kơdih wă yak hơlâu hơdoi lơ̆m pơm jang. 'Nhŏng Tăng Jâu huay 'brơ̆ âu kư̆m hlôi đei atŏk tơiung kinh tế păng tơdrong pơm jang lơ̆m ŭnh hnam kơdih. Hlôi đei yak hơlâu, hlôi đei băt păng lơ kơ tơdrong đơ̆ng 'nhŏng kuai hlôi đei 'bôh păng trŏ 'blep gah tơdrong pơtăm 'long keo. Ŭnh hnam 'nhŏng kuai hlôi đei pơ̆n tơiung pơtăm adrol păng ăn yua iŏk kơjung. 1 kơ hecta hơdoi yua iŏk hlôi đei dang 70 triệu hlăk jên. Đei kon pơlei hlôi đei pơtơm blŭng, hlôi đei pôk pơm đei bơngai ngơnh, lei inh kơnh hlôi đei lăp đon. Lơ̆m noh kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh kiơ̆ kơ trong pơlong chính sách đơ̆ng Đảng nơ̆r pơgăp đơ̆ng teh đak. Hơdoi pơm jang kinh tế, wă kơ kon pơlei pơm kiơ̆. Kon pơlei bơngai kon kông hlôi đei lăng truh gah tơdrong 'lơ̆ng, lei đe kư̆m hlôi đei mă gơh pơm kiơ̆. Hơdoi 'brơ̆ âu kư̆m keh kơ tơtăm lơ̆m pơm jang roi tơ'bôh kon pơlei wă atŏk tơiung kinh tế. Ŭnh hnam nhôn hlôi đei pơ̆n pơm adrol păng tơiung pơjing pơtăm 'long keo. Đơ̆ng băt hlôh bôh jrŭ, rim kơ rơ̆ng bri đơ̆ng ŭnh hnam 'nhŏng kuai 'brơ̆ âu hlôi đei tih wơ̆ 'lơ̆ng hơdoi păng atŏk tơiung kinh tế. 'Brơ̆ âu hlôi đei rim kơ ŭnh hnam hơdoi nhen 'biơ̆ noh 1-2 hecta, lơ 5-6 hecta. 'Bôh tơpă lĕch klaih kơ dơnuh păng pơtăm 'long keo, 'nâu kư̆m hlôi đei ưh kơ pă gô chang păng tơgŭm đơ̆ng chính quyền tơring. Ŭnh hnam Yă Thúy 'bơ̆t thôn 1 Đường Hoa hlôi đei minh kơ ŭnh hnam tơnap tap lơ̆m jơhnơr arih tơnap tap. Sơmă hlôi đei tơ'bơ̆p 'nhŏng kuai 'brơ̆ âu roi tơ'bôh gah tơdrong băt hlôh pơtăm rơ̆ng bri. Ŭnh hnam Yă Thúy 'brơ̆ âu hlôi đei pơtăm 6 hecta 'long keo. Hơdoi păng adrin hlôi đei rơ̆ng bri 'brơ̆ âu hlôi đei atŏk tơiung păng đei yua iŏk tơ 100 triệu hlăk jên. Đơ̆ng ŭnh hnam dơnuh, Yă Thúy hlôi đei jing minh kơ jơhnơr arih phĭ tơnŏ hiôk hian. Tăng Jâu kuai adrol sơ̆ noh pơm pơgơ̆r thôn hơdoi 'brơ̆ âu hlôi bơtho ăn kơ kon pơlei gah jang sa atŏk tơiung kinh tế. Ŭnh hnam nhôn hlôi đei mơ̆ng 'nhŏng kuai 'brơ̆ âu hlôi đei atŏk tơiung lơ̆m jơhnơr arih. Tăng Jâu kuai noh minh kơ bơngai đei ngơnh tơgŭm ăn kơ kon pơlei atŏk tơiung kinh tế keh 'lơ̆ng. Ngay kơ noh, Tăng Jâu kuai 'brơ̆ âu hlôi đei roi tơ'bôh ăn kơ kon pơlei gah tơdrong jang sa wei lăng jơhnơr arih chŭt tŭk gah kơtul mơlŭk. Minh kơ mil rang hơdah đei ngơnh lơ̆m bơngai kon kông nai hlôi đei băt truh. Noh bí thư chi bộ pơgơ̆r thôn 8 'bơ̆t Đường Hoa. 'Nâu bơngai kư̆m hlôi đei hơdoi lơ̆m pơm jang 10 kơ sơnăm âu đei bơngai ngơnh. Lơ̆m noh hlôi đei mơ̆t lơ̆m pơm jang păng hlôi đei pơm trong dang 400 met, hơdoi dơnŏ anih hlôi đei tơiung pơjing mơ̆t yua iŏk 'brĕ sơnăm 2020. Gah jên hlôi đei 282 triệu gah tơdrong pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Lơ̆m noh hlôi đei kon pơlei tơ gŏp năr kong pơm jang hơdoi păng 78 triệu. Trong năr năm hlôi tơgŭm ăn kơ kon pơlei wih wơ̆t mơ̆t lĕch tơgŭm lơ̆m pơm jang kon pơlei hlôi đei sơđơ̆ng hloh. Tơgŏp keh gĭt kăl kiơ̆ kơ kơnao gah tơdrong pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Wă pơm trong năr năm lei đei bơngai ngơnh đơ̆ng bí thư chi bộ bơ̆t bơngai pơgơ̆r tuôt ngam. Hơdoi roi tơ'bôh krao hơwơ̆n păng chĕng asong teh tơgŏp năr kong pơm jang. Đei roi tơ'bôh kon pơlei mă băt hlôh đei keh gĭt kăl đơ̆ng teh đak. Kơna sư bơ̆t âu hlôi đei iŏk akâu kơdih chĕng asong rim gah teh wă pơm trong năr năm. Pơtơm blŭng lei kon pơlei ưh kơ 'meh, sơmă đơ̆ng rŏng noh đei lơ kơ tơ'bơ̆p lơ kơ tơnap tap sơmă kư̆m hlôi đei bơngai ngơnh roi tơ'bôh bơ̆t âu mă hlôi đei pơm kiơ̆ păng chĕng asong teh wă pơm trong năr năm 'nâu. Hlôi đei pơm keh đang trong năr năm 'nâu. Lei kon pơlei hlôi đei năr năm hao gre wih wơ̆t mơ̆t lĕch keh kơ sơđơ̆ng. Lơ̆m pơyat yua iŏk 'bar đak hơdoi bơ̆t âu hlôi đei jur truh bơ̆t jê̆ chŭn. Bơngai ngơnh hlôi đei bơ̆t đơ̆ng hua wei wer gah tơdrong keh gĭt kăl krao hơwơ̆n, gah tơdrong pơm jang teh đak tơiung pơjing pơlei pơla 'nao, tơdrong jang 135, 196 'nâu kư̆m hlôi tơgŭm ăn kơ tơdrong tơiung pơjing pơlei pơla 'nao sơnăm 2020. Lơ̆m tơdrong tơiung pơjing pơlei pơla 'nao sơnăm 2020 bơ̆t xã Đương Hòa 'nâu kư̆m hlôi đei bơngai ngơnh hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng kon pơlei bơ̆t tơring bơngai kon kông. Hơdoi păng xã hlôi đei mơ̆ng kiơ̆ trong gơ̆ lăm chính sách. Hlôi tơrô̆ ăn kơ kon pơlei hơdoi pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Kon pơlei hlôi đei pơm kiơ̆ đĭ kơ jơhngơ̆m đon kiơ̆ kơ bơngai đei ngơnh. Nhôn hlôi đei kơchơt kơjung gah tơdrong pơm jang đơ̆ng bơngai đei ngơnh. Ưh kơ sĭ hlôi đei adrin atŏk tơiung kinh tế krao hơwơ̆n kon pơlei hơdoi chĕng asong teh. Mă tơgŏp keh gĭt kăl lơ̆m tơdrong pơm jang đei teh đak hlôi đei tơgŭm. Bơngai đei ngơnh 'nâu kư̆m hlôi đei minh kơ bơngai đei 'long chăl chră hơdoi yak hơlâu. Lơ̆m wei wer atŏk tơiung gah tơdrong juăt jue văn hóa đơ̆ng đunh đai tai sơnăm đơ̆ng yă 'bok. Păng rim kơ hlăp bơar nôm yao bơ̆t âu kư̆m hlôi đei minh kơ tơmam keh gĭt kăl. 'Nâu ŭnh hnam 'bok Tăng Chăn Hợp bơ̆t thôn 5, xã Quảng Phong hlôi đei wei wer keh kơ 'lơ̆ng păng jơhngơ̆m đon đơ̆ng bơngai kon kông hơdoi păng keh gĭt kăl wei wer păng rim kơ văn hóa juăt jue. Păng tơdrong pơm jang đơ̆ng rim kơ kơdrô̆ lơ̆m tơpôl kon pơlei đơ̆ng oei 'lơ̆p hơdoi bơ̆t âu. 'Bok Hợp hlôi đei đơ̆ng hrôih hơdoi hŏk pơhrăm chu nôm yao, hlôi đei bơtho hơlơ̆k ăn kơ kon sâu. 'Bok Hợp bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ năr lei gĭt kăl. Hlôi đei 'bơm truh gah tơdrong juăt jue hơdoi đơ̆ng bơngai yao. Inh hlôi đei keh 'meh wă lơ̆m teh đak hlôi đei lăng gĭt tơgŭm ăn kơ rim kơ lớp bơtho chu nôm yao, hơdoi tơgŭm ăn kơ jơhnơr arih wă kơ băt hlôh chu nôm yao. Bơngai 'lŏ kră lei kư̆m hlôi đei 'meh bơtho ăn kơ kon sâu wă wei wer gah tơdrong chu nôm yao. 'Bok Hợp bơ̆t âu kư̆m hlôi đei bơtho gah chu nôm yao 'nâu minh kơ tơdrong wă kơ băt hlôh gah kơtum kơtŏng đơ̆ng adrĕch adrung. Wă kơ sư hlôi băt hlôh kiơ̆ kơ tơdrong 'meh wă văn hóa juăt jue 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng đunh đai đơ̆ng yă 'bok lê̆ pơsư̆. Bơ̆t thôn 5 hlôi đei lơ kơ chu nôm bơ̆t âu hlôi đei bơtho tơ'bôh bơ̆t tơring hơdoi bơ̆t adra sơlam. Gah tơdrong pơm jang kon pơlei hlôi đei wei lăng teh đak, wei lăng sơđơ̆ng pơm tơ'ngla, wei lăng gah tơdrong keh gĭt kăl. Noh hlôi đei bơngai ngơnh lơ̆m rim kơ tơdrong keh kơ adrin hơdoi pơm jang roi tơ'bôh kiơ̆ kơ trong kơlong đơ̆ng đảng, nơ̆r pơkăp đơ̆ng teh đak. Hơdoi đei truh gah wei lăng adra sơlam. Đơ̆ng rim kơ 'măng roi tơ'bôh thoi âu, bơngai ngơnh hlôi đei atŏk tơiung lơ̆m pơm jang roi tơ'bôh gah nơ̆r pơkăp ăn kơ kon pơlei bơ̆t pơlei pơla. Lơ̆m pơm jang đơ̆ng bơngai ngơnh hơdoi lei athei pơm pơtơm blŭng. wă roi tơ'bôh ăn kon pơlei lơ̆m ŭnh hnam păng kon pơlei 'bơ̆t thôn. Lei hôp akŏm hơdoi 'noh mă tơlĕch kiơ̆ kơ roi tơ'bôh păng ăn kơ kon pơlei minh kơ tơdrong kiơ̆ kơ pơjao pơkă 'bơ̆t adra sơ̆ lam. Hơmet ming 'lơ̆ng gah tơdrong pơm jang adra sơ̆ lam 'bơ̆t sah adra sơ̆ lam. Mă kơ hloi, hlôi atŏk tơ iung păng rim kơ bơngai hlôi đei 'bơm. Nhôn hlôi đei ling lang roi tơ'bôh hloi 'bơ̆t tơdring 'bơ̆t kơđông wei lang adra sơ̆ lam, wă kơ băt hlôh păng rim kơ bơngai pơm klaih. 'Bơ̆t jĭ 'bơ̆t âu 'nâu kư̆m hlôi đei keh kơ tơtăm hlôi đei tơdrong 'nao. Lơ̆m tơdrong roi tơ'bôh krao hơwơ̆n bơngai kon kông gah tơdrong tang găn jĭ Covid 19. Lei 'bơ̆t tơdring hlôi hui hŏ păng bơngai kon pơlei 'bơ̆t âu lei đon kơchĕng oei bơnŏ rơdu. Lơ kơ tơdrong juăt juê oei đei 'bôh. Yua kơ thoi ei, rim kơ bơngai đei ngơnh hlôi đei krao hơwơ̆n kơ hơgei păng hlôi đei pơlung kon pơlei. Roi tơ'bôh ăn kơ kon pơlei gah tơdrong tang găn jĭ kiơ̆ kơ kơjăt 'bơ̆t tơdring tang găn jĭ. Tơdah tơjê̆ păng rim kơ tơdrong hlôi đei sŏng sa rơgoh wei lang sơđơ̆ng bơti hli kơ 'bơm kơ mach. Lơ̆m tơdrong pơm jang 'bơ̆t âu wă wei lang sơđơ̆ng gah tơdrong pơm jang đei ngơnh 'nâu kư̆m hlôi đei adrin đơ̆ng kon pơlei hơdoi atŏk tơ iung lơ̆m pơm jang tĕch mơdro păng jang asong teh. Hơdoi rim kơ tơdrong pơm jang tơjur tơnuh krao hơwơ̆n kon pơlei lơ̆m thôn. Wă kơ tang găn bơngai pơm glăi xã hội wei lang sơđơ̆ng. Tơgŏp keh gĭt kăl atŏk tơ iung kinh tế xã hội sơđơ̆ng lăng kon pơlei wei lang teh đak wei lang sơđơ̆ng 'bơ̆t adra sơ̆ lam bol atoi sĭ. Bơngai đei ngơnh kon kông 'bơ̆t âu hlôi đei 'bơ̆t tơdring 'nâu 'noh kơ gơnơm wei lang sơđơ̆ng 'bơ̆t pơlei. Lơ̆m atŏk tơ iung 'bơ̆t bơngai kon kông Troi Kông, Quảng Ninh, năr tơdrâu. Hơdoi păng đei tơgŭm đơ̆ng đang păng teh đak. Wă atŏk tơ iung đei jơnei păng rim kơ tơgŏp keh gĭt kăl đơ̆ng bơngai đei ngơnh. Sư 'noh nhơ̆l 'long tơchră wă kơ gơnơm sơđơ̆ng. Sư 'noh bơngai nhơ̆l 'long tơchră hơdoi wă wei lang sơđơ̆ng. Roi tơ'bôh wei wer rim kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t pơlei pơla. Ba ăn kơ tơdrong tơgŭm atŏk tơ iung 'lơ̆ng 'bơ̆t Quảng Ninh. Atŏk tơ iung trong kơ long hơdoi.